like, subscribe and get notified. Goa Pradesh Youth Congress submitted a letter to the PWD executive engineer demanding urgent repairs to the dangerous road stretch from Upas Nagar to MES College, Sankoal. They highlighted the deep potholes and broken patches on the stretch posing serious risks to commuters. Further demanded an immediate action within 2 weeks, warning that delay could force legal and civic steps. The bad state of roads from Zuari, Upas Nagar to MES College. आणि आम्ही खूपशे जाग्यार आणि खूप टाइम आम्ही प्रोटेस्ट केला, मिडियाक आपयला, कवर केला आणि मिडियान सुद्धा खूप हेल्प केला आमकां तो कवर करून लोकां कडेन व्हरपाक. पूण तरी पूण ह्या सरकाराक तो रोड दिसूना, लोकल पंचायतीक तो रोड दिसूना, ZP जे आहा ताका वो रोड दिसूना. सो आमकां आयज डिपार्टमेंटाक येवन तांकां पर्सनल येवन सांगपा पडलें की बाबा वो स्टेट आहा रोडाचो आणि तुम्ही पहिले जाल्यार त्या रोडाचेर 2 व्हिलर जे आसा पळय तांकां चलोवपाक सामकें डिफिकल्ट. 2-3 वीक पयलीं देर वर 2 बायकर्स हू फेल ऑफ द बायक. देर वॉज 1 पर्सन हू फ्रॅक्चर्ड हीज हँड. बस जे चलयता बस ड्रायव्हर्स तांकां त्रास जाता बस चलोवपाक, गुड्स कॅरियर तांकां त्रास जाता. पूण ह्या सरकाराक कांयच पडलेलें ना अबाउट द लोकल्स, अबाउट द ग्रीवन्सीस. सो आमी येवन मागले की PWD इंजिनियरान मातसो ताजेर immediate action घेवपाक जाय आणि we have demanded them to use jet patcher wherever there are potholes to cover that area and make sure that the road is restored, repaired. Currently they cannot do much, they म्हणटा, so they will just do soling आणि जे rollers घालतले. So we have requested की जे rolling करतले काय कितें करतले, it has to be smooth so that commuters can commute on the road easily. आणि wherever there are potholes, as we mentioned, आम्ही थंय jet patcher घालपाची आम्ही मागणी केला.